Rabi manen ti Sabado kakabsat, naimbag arabiyo amin. Kaduendak iti daytoy nga edisyon iti naimbag adamag. Ti panagdebosyon kan panagkararag. Sakbay iti debosyon tayo. Kantaan tayo man daytoy nga imno. Parangrangen ti silaw. Let the lower lights be burning. Ayat ti Diyos agranyag, manipud ijay gloria, ket kayat na aglawag tay, akasilaw tuy daga, parang rangan tay ti silaw, inggat bangir ti baybay, bareng no intay maispal, kararwa anapukaw. Rabi ngayong getsipnget, kendaluyom na bileg, aglaylay agsumipsiput, itisi laujay igid, parang rangan tay ti silaw, inggat bangir ti baybay, bareng no intay maispal, kararwa anapukaw. Parang rangan kadukabsat, silaw mo apang lawag, tapno biyag na't malawpay, ti malmal mesjay tao, parang rangan tay ti silaw, inggat ba ngir ti baybay, bareng no intay maispal, kararwa anapukaw, parang entay ti silaw, inggat ba ngirti baybay, bareng no intay maispal, kararwa anapukaw. Anyan ang nagpintas, anyan ang nagmayat, an nanaman ti mensahe day tanga imno. Kadugandak met abasaan, ti pasati na santo na surat, apakay basaran ti debosyon tayo. Manipod iti surat, wano ebanghelyo, kas in surat ni San Mateo, Kapitulo 8, versikulo 18 hingga iti 22. Matthew 8:18-22. Kaso iti mabasa tayo. Idi makita ni Jesus ay kitado at tao anang irbongbong kan kwa na, imbili na kay iti adalan na, bumanlaasyo tayo. Imasidag kan kwa na ti may sa maestro iti lintag at kinunana, Maestro, si sasagana kasumurot kan ka iti sa dinuman apapanam. Simumbat ni Jesus kan kwa na, adarukib da kiti musang kan ada umok da kiti tumatayab, ngam awan pagidaan kan pagnaan, wano paginanaan ti anak ti tao. Kinuna ti may sa lalaki nga dalan met, Apo, agawidak mampay amang ipumpun ka ni amak. Insungbat ni Jesus, bayam da iti natay amang ipunpun kay iti minatay da, umay ka ket surutan nak. Kadagitoy a versikulo kakabsat. Kadagitoy a binasa tayo data. Ni Jesus saritaan na, ti kababalin, ti maysa nga adalan. Kanti commitment akasapulan, tapno sumurot kan kwa na. Kitaan tayo man ti konteksto na daytoy, tapno maawatan tayo na laing daytoy, uno daytoy bersikulo nga binasa tayo, kitaan tayo man ti konteksto na. Iti suma
Kaligiti mo una, kapitulo daytoy, makita tayo ditoy ang Jesus naggaramid kay ita do milagro, nangagas kay ito kaligita do masakit, ken nagisurok isuna akas may nga daan otoridad. Addo dagiti tattao ti nangaribongbong ken kuana, addo dagiti naayatan kay iti naramid ken sursur na. Ngem amo ni Jesus ati kina sikat na. Adu dagiti kayat na sumurot kan kwa nangem. Kayat dati sumurot tapno. Kayat damat ti agbalin a popular. Adu dagiti kayat nati sumurot ngem saan da talaga committed kan kwa na. Saan da committed iti daya vision na. He understands that many are curious but not necessarily committed. Daytoy ti aktual a konteksto. Dagito'y versikulo binasa tayo. Iti versikulo 19, makita tayo dito'y ti encounter ni Jesus, iti daytoy nga eskriba. May sa tao kabisado na tilinteg, kabisado na ti daan na tulag, kan mabigbigbig iti sosyudad. Imasidag kan Jesus, kat kinunana, maestro si sasagana kasumurot kan ko iti sa dinuman napapanam. Kasla, nagpinda sa denggan, di ba? Kasla pudno. Ngam, siputan tayo ti sungbat ni Jesus. At darukib dagiti musang ka na daumok dagiti tumatayab, ngam awan pagidaan kan paginanaan ti anak ti tao. Anya tiket na sa unday toy, kakamsat. Kayat nga ipakamu ni Jesus ti daytoy eskriba, kan kadatay amin, at ti sumurot kan kuana kat saan nga tapno, agbalin tayo komportable. Jesus is making it clear that following Him isn't about comfort or security. It's a challenging path that may lead to uncertainty and sacrifice. Ti isusurot ka ni Jesus, awagan na ti panagsakripisyo. It requires sacrifice. It requires us to leave our comfort zone. Ti saludsod, dahito'y kaditi rason, tapno apay nga kahit yung sumurot ka na Jesus. In order for you to live in a comfort zone, or are you ready to leave your comfort zone and follow Jesus? Idi ubing pay, wano basit pay ni JC nga anak ko. Kuna na, kahit na tagpastor, sinunod ko, apay anak kayat mo tagpastor. Amo yun, nakaayayat ti sungbat na. When daddy ta, agsipod ta, ada libre nga balay tayo, ti pastor da libre kuryente na, libre pa ti wifi na. At dapay dagiti regalo nga maawat na. At dagiti Domingo nga, ikanda isuna ti love gift. Makakatawag ti dahil nga sungbat na. For her to be a pastor is to live in a comfort zone. So bakay basit pa lang ubing idi. Ngamita tamar na-realize na ti biyag ti may sa pastor trabador, daan mo no kahit napay tagpastor. Friends, the call to be a follower of Jesus is a call to let go. Jamaysa nga adalan ko na sumurtakan ka apo ng palubusan naktap no ipunpun ko ti amak ni Jesus kinunana bayam dagiti natay ama mangipunpun kay ti minatay da umay kakat surutan nak. Sana kay tasawan nga talikodan tayo dagiti pagrebengan tayo ti pamilya tayo, talikodan tayo ti pagrebengan tayo kay ti naganak tayo. Saan? Tiket na nga sonday ito ket no, nagdesisyon ka, sumurot ka ng Kristo, isulain ko matipang pangruna mawan sa bali. We can make Him our priority without neglecting our responsibility to our families. Mabalin tayo nga pagbalin isuna nga prioridad tayo. Saan tayo talikodan. Dagiti pagrebangan tayo ti pamilya. Ti kayat na ket iso kumati umuna kang runaan ti amin.
And so Jesus issued urgent invitation to discipleship. Jesus calls you. Ni Jesus, awagan na ka. Sumurot kan kwa na. Nagbalin nga adalan na. Leave your comfort zone and follow Jesus. For as you leave your comfort zone and follow Jesus, I assure you, a great reward is before you. Ada dakkel ka na pintas agun-guna, iti masakmaya. Kunakas iti kunak tinapalpalabas. Jesus does not only invite us to come and die. Ni Jesus na tayo lang ay nayaban tapno sumurot kan kwa na tapno matay kas kan kwa na. But He also invites us to come and dine. Awawagan na tayo mat. Tapno makilangin-langin, makipangan kan kwa na. Aglakam iti parabor, aglakam ti bendisyon na. To follow Jesus means to die with Him and to dine with Him. Nagkararag tayo. Madayaw ka, wapo. Iti awis mo ka na kami at sumurot kami kan ka. Saan na ka lang ay nawagan at sumurot kan agrigat. No dikit di awag mumut ka na kami ket sumurot kami tapnog lakam kami ti parabor ken pamendisyon. Wapo, aramida na kam kadian na pudno nga dalan mo. Aramida na kam kadian na pudno apasurot mo. Bendisyon na bigiti amin na kadwak ti daytoy panagdebosyon ken panagkararag. Papigsa mida, patibker mida, agasa mida, salwada mida, agraman ti sububukala pamilyada. Tinagan mo Kristo. Amen. No kahit yu nga ibingay ti parabor nga inted ti Diyos kada kayo. Iti iglesia kan kayo ti trabador na. Kakabsat adtoy ti Gcash kan pang account ti iglesia ti Nax. Mabalin nyo ti may transfer kay ti sagot yu iti daytoy nga accounts. Wenno kaligiti trabahador. Kastamet sa inyo liliwayan kadi ti sagot yu iti iglesia lokal nga anagapan nyo ken kay iti trabahador na. Ti maminsan pay siyak ni Pastor Joey Galinato ti kadwayo ti panagdebosyon ken panagkararag iti tunggal rabi ti Sabado. Ti apoy pay na kumati parabor ken pambendisyon kada kayo. Agasan na kayo. Salwada na kayo. Amen. Bye-bye.